Ити күнүнэн көрөөччүлэр бу түмэллэр күннэрэ буоларынан эмиэ биэриибитин салгыыбыт. Ааспыт биэриигэ буоллаҕына мин саха атын төрүт ыҥыырын туһунан кэпсээбитим. Онно дьон ахтыытын аахтахха син үксэ биһирээбиттэр, ол гынан биирдээн дьоннор сымыйалаан кэпсии олорор диэн бэлиэтээһиннэр эмиэ бааллар. Ама да буолтун иһин археологическай хаһыы чахчылыгар чахчыларыгар олоҕуран кэпсиир киһи хайдах сымыйалаан кэпсии олоруохпунуй, барыта көрбүппүнэн хайдах баарынан кэпсиир буоллаҕым. Холобура бу көрүн бу сэһэн буола бу Иван Дмитриевич Новгородовтыын 37-38 сыллаахха бу хаһыылары түмүгүнэн көстөр ыҥыырбы тутан олорор. Илин бүргэтэ төгүрүк ыҥыыр баара этэ кинилэр да буоллар эмиэ көрдөрүө этилэр. Онон аҥардас бу маннык илин сирэйэ түөрт муннуктуу ыҥыыры көрдөрөллөр. Уонна бу археологические раскопки диэн ыстатыйатыгар Иван Дмитриевич Новгородов уруйар. Якутские села, обнаруженная могила XVIII столетия. В отличие от седел последующего времени, ол атын тохсус үйэтэ, делались небольшие четырехугольные дембелети. Аны археолог, этнограф Иван Иван Васильевич Константинов бэйэтэ сүүсчэкэ көмүүнү хаспыт киһи. Бу материальная культура якутов диэн кандидатскай үлэтэ уон ахсыс XVIII века. Дьэ хаһыы археологическай хаһыыга көстүбүт ыҥырдар бу бэлиэтиир. Обнаруженные села однотипные диир, онно с прямоугольной передней лукой Анатолий Игнатьевич Гоголев эмиэ илин бүргэтэ түөрт муннуктуу сирэйдээх ыҥыыр баалларын бэлиэтиир уонна этэр бу төгүрүк сирэйдээх ыҥыырдар бүргэлээх ыҥыырдар хаһан тэнийбиттэр диэҥҥэ эмиэ толкуйдаан баран быһаарар. Бу баар. По всей вероятности, на рубеже XVIII-XIX веков форма передней луки якутских седел приобретает округлость. Уон ахсыс үйэ бүтүүтүттэн Отчутар кимнээх ыҥырдара? Ити биллэн турар монголлар ыҥырара буолбатах. Кинилэр онно уон ахсыс үйэ уон сэттис үйэҕэ монголлар татаардар манна кэлбиттэр диэн кэпсэммэт. Ол иннинээҕи кэмҥэ кэлбиттэр. Ол гынан баран тоҕо эрэ бэйэлэрин ыҥыырдарын тарҕаппатахтар, олохтоох ыҥыры сөбүлээбиттэр. Тоҕо эрэ ыстааннарын биир килимсэ ыстааннарын кэппэтэхтэр, олохтоохтор таҥастары олохтубуттар, сылдьа сутуруо диэҥҥэ. Татаардар эмиэ уһуохтар. Кимнээх бааллар ыччатыгар? Нуучча культурата, нуучча тэрилэ мала-сала. Я Георгий Прокопьевич Башарин тыһыынча сэттиис отут сылтан тыһыынча сэттиис тыһыынча сэттиис отут алта сылтан 1830 сылга дылы 373 806 аты таһаҕас таһыытыгар уопсай тутта сылдьыбыттар диир. Аны сыллата үллэрдэххэ түөрт аҥаар тыһыынча, биэс тыһыынча курдук аты таһаҕас таһыытыгар тутталлар. Уон ахсыс үйэттэн аҕаланна. Ол аата аны Охотскай айаан суола, Охотскай Дьокуускай Охотск суола, Дьокуускай айаан суола тыһыынча сэттиис сүүрбэ сылтан 1867 сылга 104 сыл устата саха дьоно тыһыынчанан дьоно биир тыһыынча икки тыһыынча саха киһитэ таһаас таһыытыгар кыһынын барар үстүү түөртүү ый устата 104 сылдьан элбэх буолбат да 104 сыл устата кинилэр ити нуучча атын тэрилигэр убаналлар сысталлар. күннээҕи тэриллэрэ буола хаалар. Аны 19 үйэни куруук буккуйаллар 17 үйэҕэ, 16 үйэҕэ сыбаан кэпсии сатыыллар. Оннук табыллыах буолла, атын сайдыы, атын таһым. Итиннэ хаччы табаар сыһыана атыыга бэлэм сылгы тэриллэрэ кэлэллэр, таҥас-сап кэлэллэр. Биллэ турар саха баайдара хаччылаах дьон бэлэм атыылаһаллар буоллаҕа дии. Бэлэм ыҥыыры, бэлэм таҥас-сабы. Көрүн бу 19 үйэтээҕи хаадыскалары. Оҕолор да буоллун эрдэ дьон. Көрүн манна саха таҥаһата туох баарый? Этэрбэс эрэ баар. Уонна барыта кэлии фабрика таҥаһа-саба. Нуучча культуратын наһаа күүскэ киирэммит, онно биэдэрчиттабыт саҥара тыллары аҥаара нууччалыы күөх маай да күөх маай диэн буолар. Сотору үйэ аҥаарынан мин курдук киһи бу күөх маай буолбатах күөх ыам ыйа диэтээн тоҥсуйан кэһэллэр уһардааҕы. Аны билигин мин архивистка хаһыына дьарыктанар буолан бу төрүт культураны өйдөтө быһаара сатыыбын. Бу оҕолоро ханна баҕара үлэлээтибит. Бу илэрэ аал Өлүөхүмэ үлэлээппит, Дьааҥы үлэлээппит. Бу барыта бу маны биир быһыылаах таһаалаах ыҥыырда көстөллөр. Бу Өлүөхүмэ киһитин ыҥыыра. Көрүн илин бүргэтэ хайдах быһыылааҕын таһаалааҕын. Иннинэ мин өйбүттэн ылан кэсээппин чахчы археологическай булууга олорон малтаччы баарынан кэпсии олорор киһи хайдах сымыйалаан кэпсии олорор диэн сүрэ бэрт буолбатахта. Сотору хаҥарда да уһахта дии, төрөөбүт тылбытынан киһилии кэпсэтиэ да уһахпыт. Бүгүҥҥү кэпсэтии буоллаҕына салгыыбыт аха киэргэллэригэр тохтоон ааһыахпыт. Олору мин болҕомтобун эйиэхэ туоһахтаҕа бу уураабын туоһахта. Билигин дьэ сүүстэригэр киэргэл оҥороору кэтэ сылдьаллар, эп, ону утарбаппын, киэргэл, сүүс киэргэлэ. Окутум архивистка хаһыыга туох көстөр эбит? Көрүҥ бу архивистка хаһыыга бу маннык туоһахталы көстөр. Бу линейка тутан олорор. Маны туттахпына бу 16 сантиметр. Сорохтор 18 да сантиметрдаахтар эмиэ бааллар. Биллэн турар бу сүүс киэргэлэ буолбатах. Оччотугар тууй бу. Эмиэ хамыйалаан кэпсииллэрэ диэхтэр. Бу архив материала. Андрей Андрей Савин. Бу Фонд 4, опись 12, единица хранения сүүрбэҕэ 199 Дьулай уонна орой сабыытын. Харысхал суолталааҕы былыргыта. Кэлин итэҕэл уларыйан кэлэригэр ити туоһахта буолан сүүс киэргэлэ буола сылдьар. Аны тоҕо Дьулай орой сабыыта буолар бэйэҕэ туттаһахылы толкуйдаан таһаарар. Кылдьыы илиибэр бу эрийиигэ маарынтан оҥоһуллубут кылдьыы. Кылдьыыга билиҥҥи архивистка хаһыыларынан эр киһиэхэ баай өттүгэр, эр киһи көмүүтүгэр бэс сэдэхтик да буолар көстөр. Оттон дьахтар көмүгэр бу киһи баай дьахталлар хотуттар далбар хотуттар көмүүлэрэ бу кылдьыы көстөр. Эриллии быһыылаах таһаалаах кылдьыы уонна бу туох хаптаҕай холоро бу Бу эриллии быһыылаах, эриллии быһыылаах бу хаптаҕай кылдьыы. Аны бу маннык диэн билим таһыннаах суруйууларга суруллар. Урут суруллар этэ. Бу кылдьыы дьахтар сиппитин-хоппутун, далбар хотун буолбутун көрдөрөр бэлиэ дииллэр этэ. Ыал буолбутун, сиппитин-хоппутун, хотун буолбутун көрдөрөр. Аркыыска хаһыа буолла көрдөрүүлэринэн кылдьыы. Сэттэлии аҕыс саастаах кыргыттар кыргыттарга баар далбар да хотуттарга көстөр. Онно бу сааһы эбээлэргэ эмиэ көстөр. Бу саастаах Бу күһүн бу холоро бу бу дьэ эбээ сэттэ уоннаах аҕа уоннаах көрбөккүт ити кылдьыылаах эминньэхтээх кылдьыы бу эриллии кылдьыы. Инньэ гына туох диэн түмүк оҥорохо кылдьыыга. Кылдьыы бу баай-дуол бас-көс былаас бэлиэтэ. Ону көрдөбүлгэ арыый чахчыга сөп түбэһэрэ буоллар итини баҕардахпытына. Аны дьэ кыабака туһунан кэпсиэм. Кыабака да дииллэ сыалдьа. Сыалдьа, сыалыйа, сыайа дииллэр. Дьэ араастаах сахалар үксүн араастаах туох олорор сирдэринэн тус-тустунан ааттаах буолар. Бу сыалдьа симэҕэ уонна кыабака симэҕэ диэни наһаа буккуйаллар. Дьиҥнээҕи бу сыалдьаны сорохтор кыабака дииллэр. Кыабака диэн тугуй? Кыабака диэн бу киһи иһин иһин кииниттэн аллараа өттүн ис өрөҕөтүн ааттыыллар. Ону бу сыалдьа аһабар. Сыалдьа, сыалыйа кыабаканы аһабар. Киһи кыабакатын саба. Бу сыалдьа буоллаҕына, биллэн турар, киэргэтиилээх буолар. Ол киэргэтии буолла оҕуруо киэргэтии дьахталларга дьахталларга эрэ буолбатах, эр дьоҥҥо эмиэ баар буолар. Холобур, бу көрүн эрэ бу бу улаатан эрэ уол оҕо сыалдьа, сыалдьатын оҕуруо киэргэлэ бу сылдьар, алтан киэргэлэ бу угуйан түстэ. Ити улаатан эрэ уол кэлэр. Бу буоллаҕына сиппит-хоппут улахан эр киһи кыабакатын ээ дьэ эмиэ кыабака диэтим Ты кыабака да дииллэр гынан баран сылдьа диэтэхпинэ сыалыйа диэтэхпинэ арыы арыы өйдүөхтэр бу эр киһи ыалдьыта барыта оҕуруо киэргэн Биллэн турар, баай өттүгэр баар буоллаҕа дии. Даҕаны буоллаҕына бу сыалдьа симэҕэ дииллэр һэ. Бу симэ оҕуруо киэргэллээх буолар. Аны кыабака симэҕэ дииллэр. Эбэтэр кыабака кура дииллэр. Дьэ кыабака кура диэн анаан туһунан тохтуохха кылбака. Кыабакыбы Иван Васильевич Константинов Дьахарамаҕа хаспыта. Эмээхсин көмүүтэ. Курубу старой женщины диэн ааттаах. Бу кыабаката бу оҕуруо киэргэллээх сылдьыта. Аны булла бу дьэ бу кэллэ бу кыабака кура. Арыт бу кыабака кура буоллаҕына бу оҕуруонан киэргэтиилээх буолара. Бу көрөгө курдук барыта оҕуруо дии. Бу бу бааллар. Бу кыабака кура буоллаҕына бу сыалдьаҕа бэйэтэ тиһиллэ сылдьар. Бу кэннинэн тигиилээх. Туһунан буолбатах. Оттон сорох кыабака кура буоллаҕына туһунан оҥоһуллар. Ону туһунан ол сыалдьаҕа бааллар. Бу кыабака кура көрөгө курдук эттим дии. Эбэтэр оҕуруо буолар, эбэтэр бу уһун субурҕа алтан тиэрбэстэринэн, үрүҥ көмүс тиэрбэстэринэн субуруйан түһэр маннык субурҕа киэргэллээх буолар. Кыыс далбар хотун дьахтар аймах барыта хаамтаҕына, билэн турар бу охсуллар тыаһыыллар. Охсуллар буолуохтар. Тыас таһаараллар, халгына хамсанар. Куһаҕан тыыны хамсаталлар, чугаһааппаттар диэн буолара. Ону буоллаҕына урукку этнография туох билим суруйууларыгар этэллэр. Ити кыабака симэҕэ, кыабака кура бу туох бэлиэтэ дииллэр? Кийиит бэлиэтэ дииллэр. Ити билиҥҥи архыыска хаһыаны көрөн бу. Бу хаста эмэ төрөөбүт дьахтар кыабакатын симэҕэ. Бу эмиэ хаста эмэ төрөөбүт дьахтар кыабаката симэҕэ. Бу футура кэлэн ааста. Бу эмээхсин киэнэ кэлдибит. Кыргыттарга эмиэ кыабака кура эмиэ баар буолар. Ол аата туох эбит? Барыларыгар кийииккэ эрэ анаммат. Дьахтар аймаҕы барыларын харыстыыр аналлаах. Онтон сиэптэрин оҥороллор. Аҥардас биирдэ эрэ диэн чопчу анаан билэ турар кийиит диэн буолар диэн оттон улахан үөрүү-көтүү буоллаҕа дии эмиэ бэлиэ киһи олоҕор кэмэ буолла. Инньэ таҥас кэрдиитэ баарын мэлдьэспэппин. Ол гынан баран аҥардастыы бу кийиит курдук быһааран кэпсиир ол ситэтэ суох хобдох өйдөбүлү биэрэр. Бу танна таҥаспыт биһиэнэ бу сахалар кэннэрэ саха таннар таҥаһа истиэп таҥаһа буолбатах, истиэп куйаара таҥаһа буолбатах. Бу хочо, алаас, тыа олохтоохторун таҥаһа. Сыалдьа уонна сутуруо бу баар биһиги төрүт таҥаспыт. Иннинэ былыргы боотурдар иннин көрдөр инни буоллахтарына ол ыстааны кэтэн баран сүүрэ сылдьыахтар бу маннык төрүт таҥастарын кэтэ сылдьыахтаахтар төрүт аттарын ыҥыырар олоруохтаахтар төрүт таҥастарын таныахтаахтар ону биһи билиҥҥи маастардарбыт сорох дьэ кыбыстан саха былыргы таҥаһын оҥоруохтарын баҕарбаттар туох судургута эбээт боростуой эбээт дииллэр ону тиэргэтэ тиэргэтэ тупсара тупсара игин ырааһа барытын оҥороллор. Кэннигинэ эмиэ наһаа уһуннук кэпсээтэхпинэ сымыйалыы олоро диэхтэрин Нина кэпсээмин манан бүтэриим. Ол бу боппуруостаах иһин буоллахтан ыйытыылаах иһин буоллахтан бука диэн аты билиҥҥи интернет сотовай үйэтигэр киһи киһини булуохтаах буоллаҕа. Ону маны хоруйбакка кэлэн атах тэпсэн олорон кэпсэтэн эйэ-дэмнээхтик киһи киһини өйдөһүөхтээх буолла. Ол туораттан ону маны саҥара иҥнэ сылдьыбакка. Тэҥҥэ сылдьан көрсүөххэ диэн.